Halo sahabatku, kita mau mancing belut. Ini di persawahan ya. Ini udah pada panen semua. Dan kali ini saya sudah menemukan lubangnya ya. Ini bro, lubangnya bro. Gede banget. Tak buek-buek dulu. Ini pancingnya biasa, saya pakai cacing umpannya. Enggak ini. Ini tembusannya sini nih bro, nih di dalam air nggak kelihatan ya, di sini nih. Coba ini mancing dari atas dulu. Sudah ditunggu sampai 5 menit nggak dibawa-bawa ya bro. Kayaknya nggak ada isinya ini. Aduh. Ya udah kita pindah nyari lagi bro. Alhamdulillah bro, ini lubang yang tadi ya, tak genjot-genjot keluar tadi belutnya. Ini udah kena, gede banget. Oh, ada. Kelihatan. Nah, gede banget. Mantap. Kita nyari lagi. Ini saya sudah menemukan lubang kecil ini kayaknya. Ada belutnya enggak ini? Airnya naik-naik. Biasanya ada loh. Oh, ada bro. Tuh, di bawah bro. Nah. Coba tak tarik. Set. Wah, lawan bro. Wah, kena bro. Wah, mantap. Mantap bro. Mancing belut mania mantap. Sudah layak goreng lah, lumayan. Oke, nanti kita lanjut lagi nyari lagi. Halo guys, saya menemukan lubang lagi nih. Lubangnya cukup besar itu. Tuh. Coba saya kasih makan. Ada belutnya nggak kira-kira ya? Yang di sana tembusannya ke sini bro. Nih, lubangnya gede juga ini. Dimakan bro,
Dimakan bro. Dimakan. Dia tarik. Iya, ayo. Mampus kok. Iya. Wah, mantap bro. Wah, babon. Wah, mantap bro. Iya, melawan dia bro. Mantap. Besar kali. Besar mas, gede banget, mantap. Ini seperti belut saya ini gedenya. Wah, mantap. Dan saya menemukan lubang lagi tuh. Ini mas bro, lihatan ini. Langsung dimakan bro. Edian. Wih. Kena kau, mantap. Lumayan. Mancing belut. Mantap. Nah, di bawah bro. Nah, kena kayaknya ini. Kena. Tapi kok nggak kena bulut. Kena kulitnya bro. Wah, ini sungguh aneh. Kan kena kulitnya. Bisa ya. Oke, tarik weh. Lumayan udah layak goreng. Lumayan udah hari ini. Gede-gede. Udah jam 12 ya. Mantap bro.